gìtt Cola-Light, Fanta Light, Red Bull Light ùn Joghurt Light. Ùn es gìtt blède Leit. Ja, was soll i sage? Wow, stopp, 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 Jungs, hey! Hey! Stopp, stopp, stopp! Mit euch stimmt doch eppis nìt! Mit euch stimmt doch eppis nìt! Àber ja, gal, ja, muess nìt z'laut sage, muess nìt z'laut sage! Ah. Was? Ùn du? Du! Mit dir stimmt doch eppis nìt! Du bisch doch nìt gànz normal, dàs weiß ich gànz total! Hä? Hm? Oh. Oh, Scheiß drauf! Das wär's gsi mit der weiteren Anekdote vom Sammy the Cash und seinem Spaßpedal. Mis Herz grüßt dies. Bis grad. Heb's gut. Tschüss.